Amen. Mma hallelujah. Amen. Sa, aba nte mbufo emesidop uyo ebọhọ. Ami nte eka iban ufọk Abasi em, emekịm mfre. Mmebeñe idem mbet etubom emi. Because ndi ikama enyịn mi nse nte ufọk Abasi emi asuana. Kpere mbufo isisioho uyo, mfịn emi ami nja sio uyo. Mmebeñe idem mbet enye, kpere mbufo eyem ikọ, kịbi inua, kịbi inua, che ke mkpọ idọhọ. Ami ñkpa añkañ mbiet o. Ana ntañ se nsịnede. Ana ntañ. Etubom emedi o. Daddy emedi o. Daddy, daddy. Emedi o. Ubọñ anie Abasi. Amen. Ubọñ anie Abasi. Amen. Emediọñọ ke anie mkpọ mmufo esinamma, esịt mmi ese ayat. Ndusụk ini nse mbume mkpe, ado odoño akam inọ mmufo, naña Elijah akenam, nọ mmufo edaña hellfire. Nse ndụk ufọk Abasi, mmufo ikanna ida ke ida ñkọm mi naña ese enaña ke ufọk Abasi mfin. Ikanna itotoño edọñ inọ mi, mmufo edada ke ukụt, mmufo ikponoke mi nte etubom mmufo. Daddy, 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 abo yak nnyịn idada ukọm mfin, daddy, mbọk, ebe ida enọ Abasi. Abasi, Abasi ikpọñ odu ukpono. Abasi ikpọñ ke ekpedada, emeke, edakede ekọm Abasi. Daddy, ido afo. Daddy, edo etubom. Abasi mi, mbọk. Sụk tie. Akekere die? Yosi. Josi. Josi. Josi, arakara, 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 pefara ye mi. Arakara, akụnọ ye mi. Etañ ikọ ikamma ikamma. Daddy, kuyara esịt, mbọk. Apọmpọs. Udiọñọke ke ami ndo assistant cop? Udiọñọke ke ami ndo second to Abasi ke isọñ emi? Edieke ami ndịghe etubom mmufo, ana ñkpono mi. Daddy, ukpono Abasi ado ke esịt ufọk mfo. Udiọñọke ke itie efre efre owo emi ebono ke enam ikọ Abasi. Yes. Aba nte mfịn ifọn usen o, mfịn ifọn usen o. Ufọk Abasi uwemeyo. Ufọk Abasi uwemeyo. Ami mendakake inọ mmufo, efịn ididakake inọ. Akpanikọ. Edieke edịghe ami ndụk ufọk Abasi ubọk usen emi, mma ebeñe angel emem. Mbo yak angel emem edi ufọk Abasi emi ediba, yak emem aba, mmufo iyemme emem aba. Mma adọñ, mma adakka nda nsio uyo ntañ mbo angel ekọñ ọdọk, angel ekọñ eye isobo mmufo. Ami ndiba, nyatọ, nyemme wodi. Ufọk Abasi uwemeyo. Tọñọde ke mfịn emi, mma adụk ufọk Abasi, edara ke eda enọ mi ukpono ete edọñ. The lordship. Ufọk Abasi emi. Ufọk Abasi uwemeyo. Ufọk Abasi uwemeyo. Mmedakka inọ mmufo. Amen. Thank you. Ufọk Abasi uwemeyo. Ado ke mmedi. Kpa ye idịghe eyo esiere, owo iwakke awak. Esịk ewowo ema. But isịp mmufo esịk ọyọyọ mmanya o. Mmanya. Mbo Abasi idiọñ mmufo. Amen. Abasi idiọñ mmufo. Amen. Tọñọde ke mfịn, mmebo yak angel uforo ikeene mmufo. Amen. Angel idara ikeene mmufo. Amen. Angel edinyaña adụñ ke ufọk mmufo. Amen. Angel uwem aba ye mmufo. Amen. Angel okon inọ mmufo mkpọ okoneyo. Amen. Angel esukwọ inọ mmufo ikwọ idara. Amen. Ndien ema ado mkpọ ke ekpedakka ke eda abo ye ifịn mmufo. Mmebo Holy Ghost. Holy Ghost. Nnyịn ibo ika anyan. Mmebeñe yak angel esukwọ adịre akpan udọ ntafiọñ ke idem, anye ọnọ ikwọ idara. Yak itoño ke president. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ufọk Abasi uwemeyo. Amen. Esịt enem eti eti, sia akaba nte daddy ebe iyat esịt. Ado daddy iyatte esịt aba, ado nti akam inọ nnyịn. Iso nnyịn etịm mme ke aba mmanya, mmanya. So, mma nse ikwọ Abasi, ikene ikwọ inemesịt ye nnyịn. Ñkọ ntre, mme ikwọ ebe idu ntem. Afo do daddy, atañ ikọ ke ntịme, anam ati owo efeñe ekpọñ ufọk Abasi o. Afo do daddy o, atañ ikọ ke ntịme, anam ati owo efeñe ekpọñ ufọk Abasi. Ubọñ anie Abasi. Amen. Ufọk Abasi uwemeyo. Ami nyaka heaven, kpukpru mmufo idu ika heaven. Ami nyaka heaven. Ado, mma sịne ke heaven, ñkpedede ñkịt naña owo mmufo ndomokiet edi heaven. Nyamia anye nsio ke heaven. Nyadọkkọ, mma tu ñka ñkedọkkọ angel Michael. Mbo mekere ibịn emi ediyem, oke mmidọkkọ angel esukwọ nnyịn. Mmọ emekere ibịne ediyem, bịne mmọ sio. Mbitañ nnọ angel Esukwọ ama asọp okop. Hallelujah! Ami ye mmofo, enie ewe ibịne owo ke ufọk Abasi? Enie ewe isio owo ke ufọk Abasi? Mmofo ekpedịgho, ekpeka, ewuọñọ eka ye esin, eke confuse members ebịne edi. Mmofo iconfuse ke, inam utom. Adiọk tutu, adiọk, inam utom. Eyak nnọ min, ema edi ete ke ntañ ikọ, mme owo ewuọñọ. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Ami nte eka iban ufọk Abasi em. Mma beñe idem mbet usen service mfịn em. Mme etubom nnyịn ema edi. Ke ami nyatañ. Because nsịne ke esịt ekpere. Mmọ ke se itịbe ke esịt ufọk Abasi em ke ami mbaña. Mbaña. Nyọñọ nda ye enye. Because ñkemeke nditañ ñkịt. Naña ebịn afịt afịt otu edọñ esio. Afịt owo ema anam. Ekedi ke owo abaña. Ana nte ọbọbọk otu edọñ. Ikidaha nte ababịn mmọ ọsọñọ. Se etubom, afịt se afo anam imaha, mmaha. Akim, akim, akim. Adide owo ama adi, afo ababịn enye osio. Akim. Afo yak ñkpọ anam, abiere eka ọkọk enịm ñkpọ. Ikpọ Abasi, ke Abasi, Abasi mmọdo abañ, akpara enyịn Abasi, asụk use o, asụk use o. Akim, mma uyo akim, mma uyo akim. Mma uyo ikem. Mma uyo. Omọ umaana utañ ikọ ye ami, nyọkpọhọ fi nnọ, mbịne eka iban nnọ owo mfịn. Kunam ntre o. Afo sese nne dadi, ana ikip itañ ikọ. Mfịn ama nde usen utañ ikọ, tañ ikọ. Su uyo. Mma uyo. Amenam ọbọhọ. Daddy, ami nte member ami. Añkañ mi ndien mmedịp uyo mbọhọ ke ufọk Abasi uwemeyo emi. Afefere okụk government ekenọhọ mme owo esinọ okụk ebo yak ebọp ufọk Abasi uwemeyo emi so that ayo idisịm mi amin aba. Ewe ibọpọ, esịt ọkwa nnyịn ima idi nnyịn iditie ke ntara esie inem. Ami mmaha aba. Nso ke edo mme ebo yak afo adakada ndin anam ñkpọ yak nnyịn ikan ndin ndiọñọke. Añkak uyo ndien. Akim, akim, afere mmọ ke ntre uyem yak angel ọsọp ikịt. Eh? Daddy. Daddy o. Ke editịm ntak esịt mi inemme. Akete esịt mi em, ñkpekopke esịt mi em. Enye akenam, that is, ate ikam ifek esịt. Ke Anambra oro, I'm tired o, I'm tired. Adisi idu kwa ini, ami ikpọñ ñkwọ ikwọ, ami ñkwọ treble, ami ñkwọ alto, ami ñkwọ enọ, ami ñkwọ tenor, ami ñkwọ bass, añkak. Ke usen efo abịne owo, abịne owo, ami ikpọñ ndisọk añkak ndin. Añkak, añkak. Ufọk Abasi uwemeyo. Ewe ikọ? Mme ewe ekpesịk etañ ikọ ye emi, ọbọñ añwan ake ene etañ. Eh? Edieke emi em, ndịk ọbọñ añwan ama adi ufọk mi, nnọ ndidia adia, nnọ mmọñ ọñwọñ. Mmana nnọ okụk ukpe usụñ, ọbọñ añwan amana atañ ikọ ye emi. Ifọn nọ, ata nsịn unen mfo ma. Oh, inam afọn. Ami ido nte ami, daddy ya ndara. Ami udaha fin. Because, oh, ñkụñwa, ami udaha fin. Ifọn nọ, afo ekpesinyụñ atañ ikọ. Ema ebo yak mme iban ami ese ebọbọ ọbọ ñkpọ ke iwuot. Afo unyịmmeke, adi yak esaña ntre esịne trouser, enam ñkpọ naña ema, so that mme owo ewak. Mekere idaha ufọk Abasi esuana ama, mmaha se afo anam, mmaha, inem esịt. Nte ebaha oro idaha oro, ibinam ndie, ifịn Ñwed Abasi ebo, Ñwed Abasi ifañ ke ñkañ oko, ado nsiyo ke idaha oro. Abo nte mi, yak ekuud otu otu edoñ, ekama otu ekuud otu edoñ. Bok, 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 ñkọ ntro, ñkọ ntro. So, Japan, Korea. Japan, Korea. Ntañ se ñkịt o. Ami nyaraka nnyụñ. Mbo ñkan mba ami. Mbo ñkan mba. Ifọn nọ. Ifọn nọ. Akpan udọ njafiọñ. Josie. Nditọ Akwa Ibom State, esọñọ naña mbufo ese ufọk Abasi uwemeyo ke Free Love Experience ke 17 April. Dep ticket mfo. For sponsorship and support, mbọk kut nọmba wet eke ke flyer oro. Yak Abasi idiọñ mbufo, eka iso ema ñkpọ nnyịn.